Horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipasod dohot pangaramon ni Tuhata Jesus Kristus. Adurak suta paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madi hamu doho dame siad debata amata, doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di pertangiangata imana tersurat di buku pangukapon bidu 5 mamukasian ayat 10 sada rodi ayat 14. Turpukodo nagabi epistel tu Minggu Misericordias Domini tanggal 1 Mei 2022. Hujaha marihita songonoma didok hata ni Tuhata. Dungi mamereng maahu gabi hubigima songon suara ni torop suru-suruan humaliang habang say. Nang suara ni aka perngului dohot aka situay. Ia torop nasida marloksa-loksa jala marribu-ribu. Marsuara nagugu nasida madok. Natamado biru-biru naung terbuni majalo haguguon. Dohot hamoraon, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot puji-pujian. Gabi hubigima suara ni nasa natinopa akan na di banua gijang, di tano, di toro ni tano, rodi na di laut, tung saluhut na di bagasan akai madok. Puji-pujian, dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot haguguon, rodi saliling-liling nama di ibana, na hudul di habang say, dohot di biru-birui. Jadi didok naupat perngului ma, amen. Laos manuka ma akasituai huhut marsoba. Ima hatani Tuhata. Di hamua kamanami dohot inanami, molo taparrohahon buku pangukaponon, hira diganu bidudo jupak kita padohan, dungi hubigema, dungi hidama. Totu suku-suku ta ima ahado na binigini si Johannes jala ahado na ni idana. Memang molo tajahai jala tapamanat anon sudi buku pangukaponon khusus na mamukasian bidu 4 sahatu bidu 22 takas do didok disi ia na ni ida dohok na binigini si Johannes si ima akan nasuhia ni ida ni si malolong dohok nasuhia binigi ni si pareo non pamanatita maanon sada-sada tabuak maju sada contohna misalnya bidu 4 ayat sada didok disidungi salpui hubereng ma jadi ida ma ukap do sada pitu di banua gijang. Jadi makuling masuara naung hubigi makatai dohot au dimulanai songon suara ni sarune didok ma nakok mahotuson asa hupa tuduhot tuho nanaing masa duk salpu aka arion ima didok di ayati hamu kadongan anggo pitu somal dora di ida si Johannes jala somal doita ida te alai molo didok pitu di banua gijang isi huroha nau kiatu banua gijang tangadong dope kan berarti nani ida ni si Johannes si adalah sesuatu nanaing masa dope jadi makuling masuara naung hubigi makatai dohot au dimulanai songon suara ni sarune luar biasa kan. Tang na binoto be gugu ni iya te. Hiadu tabigi suara ni sarune kan. Anggo na somal tabigi suara nanangit do. Anggo on songon suara ni sarune. Suara na makatai i. Luar biasa. Artinya tak somali dibigi si pareon. Dungi marhiti suara na songon sarune terbigi majuju nakok mahotuson asa hupa tuduhot tuho nanaing masa imanaki didok di ayat sade
nanaing masa berarti tak terjadi dope. Ima na ni ida doho na binigay ni si Johannes. Berarti sesuatu na sohya ni ida ni si malolong doho na sohya binigay ni si pareon. Ima jus ada contoh. Lau songoni duan non tajahay di akabidu na mangihut termasuk di bidu limon. Di ida si Johannes do di tangan siamun ni nahudul di habangsay sada buku naung sinuratan sian bagasan nang sia duru. Naung sinahap doho pitu sahap di do disi. Adong do menafsirkan ni ia buku na tiniup nai ima buku na badia manang bibel songon sinuai. Tak pola salah ya te molo adong na mangalapati songoni. Alaya sa taboto tangarong do pi bibel sa tiki songo bibel na tatiup nuai. Aka tulisan-tulisan lepas dope na adong. Ima aka tulisan ni panurirang di badan narobi. Kemudian dipapungu aka surati dohot aka berita nauli gabe di pasada matusada buku ima natagwari bibel. Jadi anggo di zaman ni Tuhan Yesus manang di zaman ni si Johannes tangadong dope bibel songon natatiup nuai. Alay molo na adong na mangalapati buku na tiniup na nakitu bibel manang tu buku na badia ya sasa saja. Jadi nani ida ni si Johannes merhite pangukaponi ima akan nasuhian dope ni ida ni si malolong doho na binigi ni si pareo. Hamuak kadongan mololau hita turpuk jamitaon ahadu na binereng doho na binigi ni si Johannes. Didok disi nani ida doho na binigi ni si Johannes ima adong torop jolma. Pola marloksa-loksa jala meribu-ribu. Jala dibigi masongon suara ni torop suru-suruan. Nani ida ni si Johannes ima adong na marloksa-loksa jala na meribu-ribu na marpanidangi taringot tu hasangapon ni nahudul di habangsay. Mungkin hado ta ida 100, 200, 1000 halak merpungu manang bersaksi nasai gudang na alayon merloksa-loksa meribu-ribu jumlah yang sangat besar. Nani ida ni si Johannes ima adong na marloksa-loksa jalan na meribu-ribu na marpanidangi taringo tu hasangapon ni nahudul di habangsa ima nakididok rupani. Na binigi ni si Johannes ima suara kesaksian panidangion tu nahudul di habangsay. Nani ida doho na binigi ni si Johannes ima parede na macay toro. Mukiki adu tabigi parede alay songon na nidok na dison ya mungkin belum tentu pernah kita lihat atau belum pernah kita dengar orang sebanyak itu menyanyikan satu pujian. Ni ida doho na binigi ni si Johannes ima ede puji-pujian. Puji-pujian doho tamuliaon, doho tasangapon, doho hagugoon rodi saliling-liling nama di ibana. Nahudul di habangsay doho di biru-birui ima nakididok. Akai mana binereng doho na binigi ni si Johannes. Dohot hata na jepek doho no nakamang dohot tamuinang na ni ida ni si Johannes ima Kristofani. Lapatan na Kristus na papatar dirina na digobarhon songon biru-biru. Molo di ayat 5 di jolo ni turpuk tau digobarhon do songon singa na sian marga Juda urak ni si Daud. Tutu martudu-tudu tu Kristus idwe. Nani ida ni si Johannes ima hamonangan dada hataluan. Na binigena ima suara ulup-ulup, suara puji-pujian, dada suara hataluan manang suara ni akan tangis. Na binereng jalan na binigi ni si Johannes tuduk do sude tu biru-birui. Maksudna tuduk do sude tu hatai, tu huasoni, tu hatai ima huasoni na opat perngului. Molo dido opat perngului ima huasoni banua gijang na ditano na ditoru ni tano doho na di laut.
Na binigi ni si Johannes justru hata amen do siyan na opat perngului. Hamak kadongan, songon nataboto, tongon mangadupi pangaliliw do hurian ni Kristus hatihay. Mangadupi hamaolod do nasida. Di situasi si songoni, buy do si malolong do si pareon nasida, lebih cenderung mamereng hagugo ni musuh. Si pareon nasida lebih pekato aka suara-suara ni musuh. Lebih pekato aka kabar-kabar buruk, dada kabar sukacita, bukan kabar kemenangan, tapi kabar kekalahan. Di situasi ima si Johannes naing manugihon nasida, asa unang holan hagugo ni musi na binereng nasida, unang suara niya ka na mga supii, dibigi nasida. Alay naing manasida tinggil tumangihon suara ni Tuhani nagumugu siyan aka musu na niyadupan nasida. Naing matonggor si malolong nasida, mamereng tangan ni Tuhani naradi mangurupi nasida. Naing matonggor mata nasida mamereng Kristofani, ima Kristus napapatar dirina tuhuriyay. Ay moloholan hagugun ni musido na ni ida, memang olododang margelo be hita. Ay nga say roturo hatta, toema, daw natalo na mahita, gumugudo muswi, say songonima di bagas rohana rupani. Dus di songokala na say tumatangis, ala marsirang siyan na hinahulongan di rohana. Ala ni na say tangisi, gabi marbosol ma si malolong na. Jadi rojol ma, olo na ma, dang ditadda. Songoni maruas ni huriyay hatihay, buhay sa jodo ala ni porsuk na niyadupan na sidey, gabi dang buhay binasida, marnida gugu ni Tuhani natuk manaluhon musunay. Jadi ngasay gumugo di bereng hamusuoni siyan hagugo ni Tuhani. Jadi sebenarnya inti ni buku pangukaponon ima bahwa pada akhirnya debatano namona. Tuk songo dia pe gugu ni akamusui di dok disi anggo namonang di ujung na ima tu hataido. Lausido nang jamita di hita nuai. Tuhita manuai suku-suku ni ahado na taida. Jala ahado na tabigi. Ahado na jujut taida. Ahado na jujut tabigi. Sutuk-sutung do na taida. Nasay jujut taida ima haguguon ni portibion. Sahira na sumargelok tu hatay tahilala. Sahira na mauhom tu hatay di sudi akahamaolon na taadupi. Ati buhado si pario taon gumudang mabigi akakabarburung. Manang kabar-kabari. Dohot akakabarangin. Songon hatanya dia te. Kabarangin na hubigay ito ina. Jadi kabarangin do na gumudang dibigi. Asa naing manian panunggor taon gumudang mamereng akan na positif. Mamereng huaso nito hatay na manaluhon sa luhut. Naing manian si pareho taon gumudang ubigi barita na uli. Barita hamonangani na makamonakon nguluta maralohon portibion. Jadi dos songon ruas ni huriyay di tiki mula-mulay ala ni situasi na niyadupan na siday buhay do si pareon na buhay do panunggor naon gumudang mamereng akana ni hatip. Marhite pangukapon ni si Johannes diarahon na sida asa tumigom ma si malolong nay panunggor nay si pareon nay parbinigyan nay lubi gumudang manangihon suara ni Tuhani na marhamonangan. Si malolong nay tumonggor marnida huaso ni Tuhatay na manaluhon sudi haguguon ni portibion. Lausongoni do hita di perngulutan way. Diarahod do hita rupani terlubi panunggor taon dohos si pario taon asa gumudang taarahon mabigi berita nauli daripada berita
akan nahurang dingkan. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madigo Tuhan, dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di parbuihok katami aka parbue na dinggan parbue na tonggi di ngulu nami. Marhiti Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.